Bagaimana pasal semalam di selada Pilis Lifestyle. Aro hokol kaya morfola prat Dewalir boot boot. Umur saya kira aro gua suh aji Dewalir bazar kuri bela. Bila saya amar cameraman condor. Saya nak aji dari video boot bisi. Iya wah. Kamera. Happy Dewali. Gua suh bazar kuri bela. Aro fine lah pula bazar aro itu. Aro pula bazar kuri jam. Aro bazar kiki bom oleh saya olah nai. So, deh kau. Aro iya usia tulung ya bazar. Hey gari. Aro iya bela sah bom bom. Apa mana bom? Kiki turun bom lagi, so pasti. Hari itu tu, hus kerja bom tu. Kalau dokan, aroe file sah kalau itu lagi. Terlalai. Aro fast time sama semua bom. Apa dia bom lagi lo? Eh file sah bom. Man dikol dikol bom. Unda lagu sana. Unda lagu. Hai no reno. Biasa. Ida gimana? Sarah satu. Sarah satu so, hari dah? Hah? Eta eta eta. Hah? Sol list tak? Ida ida. Kol kos dah? Tiris. Kau kunda lagu? Bom lah, hari kau lari dia kau semua mana? Solah solah, solah solah, solah lagi. Hah? Solah lagi, solah lagi, solah lagi. Hah? Bodi bo. Hari ini sah, solar bazar. Aro bot masa susu lah, file. Hello dia, hello dia. Boleh boleh di sini masa? Tidak boleh tak tidak. Tidak boleh lagi sini. Di sini? Kondo? Ada tamu di sini. Muzah muzah. Muzah. Ah, tahu ulang. Botan aro kondo kena saya susu file sah. Pura jungle, jungle file file lagi loh. Kalau mana tu? Itu mana di file lagi? Jungle. Sah rupi ni. Kau tu bungkus. Nice. Kau pernah shop pasar korang? Hei, kalau itu lokal kan main bus tu. Mana material segi lokal ni? Mana bom lumina? Hah? Kalau itu lokal kan bilas sapi. Ah. Bilas. Tiup. Kita bidam. Video kan di sini sendiri mana ini? Kalau itu lom sakti. Tak ada kan? Kita mana ada? Kita kan tidak. Sisi ke bawah semua. Mana nak? Mana? Kau yang lalu mati sakti bila sah? Tiristar lalu, tiristar, tiristoka. Ar bot masih susu sop ciri pasaran, file. So loko yang ni. Aha. Ada naik mah? Bukan dusta kan ya dusta. Dusta kan ya dusta. Kaka dah. Kalah sih, kalah sih. Ada kalau belum, kena lagi sih lagi salah kali. Salah se, katar na. Aro finally bazar pura agam bazar kuriya hello. Ibar bisi bom mana nae, but sakit bisi anisyo. Ibar pohor ke mana bisi ke solam. Indu bom, bom ke putam. Mana poisa ibar nae, malay nae. To bom tu itu test kuri ni teh. Kalau belak thorna. Aro jah, eh better agam pura bet. Mana better? Bom tu putam itu, belak thorna. Aro bot mana so barit. Kol gos kat dia boleh file kol gos sese, ayah sah, kita kat dia. Iya. Hey, huru tu siapa pasar kau nak? Kat dia su. Jai cina. Hari itu murkan nak kolor, kat dia sudah. Kena, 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 kena. Ayah pura kol kos kata hoi balik, saya susah kan? Bila makin ini menohi ase. Tuh ayah pura kara ada di hoi kol. Aduh dia kol kos susah ada di balik ya. Aduh bila mani moni. Happy Diwali. Oh. Happy Diwali. Aduh bila pura bahari di. Aduh bila kau di balik kos sakit.
আজি মানে অলপমান বেলেগ ডিজাইনত বনাম, বেলেগ ডিজাইন বেলেগ দেখিব, দেখা হ'ব আজি। আৰু বোলে পংকজৰ কাটি আছে বাহ চাকি দিবৰ কাৰণে, আৰু ইয়াৰ মোৰ কলগছ একদম ৰেডি, এতিয়া জাষ্ট পুতিলে হ'ল। আৰু বোলে এইটো হৈছে পংকজৰ, আৰু এইটো হৈছে আমাৰ ভক্ত হেপী দিৱালী সকলোকে। আৰু বহুত বেছি দুখৰ খবৰ যায় মানে কি কওঁ, বৰষুণ দি আছে তাৰ কাৰণে মানে চাকিবিলাক ভালকে জ্বলাব পৰা নাই, বোলে চাওক মানে সম্পূৰ্ণ চাকি জ্বলাব পৰা নাই, কি ক'ম আৰু উপায় নাই, যিটো বৰষুণ দি আছে অলপ অলপ তাৰ কাৰণে বহুত বেছি অসুবিধা হৈছে, চব চাইডে মানে নুমু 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 হৈ আছে, এইটো নুমি গৈছে, বহুত বেছি দিগদাৰ হৈ আছে, কি যে ক'ম আৰু বতৰটো মানে একদম আহি আছে, দিনটোৱে বৰষুণ পৰিল এতিয়ালৈকে এৰাই নাই। এয়া চাওক সকলোকে আকৌ এবাৰ হেপী দিৱালী মোৰ ফালৰ পৰা। আৰু এতিয়া আহিছিলে চাওক যোৱা একদম বম ৰেডি, এতিয়া বৰষুণ দি আছে অলপ অলপ বাট বম ফুটামে চাওক, সব ছাতি নুমি শেষ, কি ক'ম আৰু উপায় নাই, ইমান কষ্টকৈ বনাইছিলোঁ। সেয়া চাওক পুৰা তেল আছে কিন্তু চাকিবিলাক চব নমি গৈছে, মানে বৰষুণ দি আছে যিহেতু মানে পানীটো ইয়াতে পৰি যায় না, সেইকাৰণে নমি যায়। আৰু বৰ্তমান পুৰা বিচনাত শুই আছোঁ বিন্দাছকে, একদম পেট পূজা কৰিলোঁ। আৰু এইবাৰতো দেৱালী মানে কি ক'ম আৰু, বৰষুণে চব বৰবাদ কৰি দিলে, ভালকৈ উদযাপন কৰিবই নোৱাৰিলোঁ, লাইট মানে চাকি চাকি জ্বলাবই নোৱাৰিলোঁ, লগতে বমো ভালকৈ ফুটাব নোৱাৰিলোঁ, বহুত বেছি দুখ লাগিছে। উপায় নাই, অকল ময়ে নহয় সকলোৱে মানে ভালকৈ উদযাপন কৰিব নোৱাৰিলে, তাৰ আৰু যদি মানে অহাকালিহে যদি বৰষুণ নাহে তেনেহ'লে অহাকালি ভালকৈ দেৱালী উদযাপন কৰিব পাৰিম, ভিডিঅ'টো আৰু বেছি দীঘলীয়া নকৰোঁ, বহুত বেছি দীঘলীয়া হৈ গ'ল। যদি ভিডিঅ' অলপমানো কিবা ভাল পাইছে তেনেহ'লে লাইক কমেণ্ট চেনেল ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব, তাৰ জৰিয়তে সকলোকে বাই বাই, গুড নাইট, বাই বাই।